Вау, бирга идти, я не легит, он это, бирга мне нахожу интернет, магаи, бир тугане рита олоработ, олкордук мен, бу интернет кахалоромун тух планулдым, нанде я не статистика планулдым, хэ, бада яген уйлха бирдэчи психолог бирдэн лох интернет гире болодием мен, уна бэм, элбак бу прохуй вискеттем яхабу статистика хэ, колобура, эскетин бирга нарманык тентэчлерди, плюс уна минус икен колбас докторуна, эбетер урун уна хара, киндер биле эр бэбэлерин кетер бирге олоролор чуйдук септи бэлер, он тупи оказывается сыга волон хэбэби. Тоди таха Америка чуны дыр 200 параны уэретен тахар бұттарынтан бу олоху кюрюлэрэ, характер дырыгар. Тоғыр уапсайдақ болақтарына бұдан үшөйдік өрол-ролылар дейін әбелдер. Оны ен тоқ тяғын емен қолы бұра. Самы сөп тяғын, тоя дерген болағына бу кәлдеге айы да уэрағынан көрдіққа оны болар әбет. Наға тұс бұтс бұл болғана олуға арақсан қалдықын сөп. Ага. Очоғын үсі бір статистиканы дейхін барым. Австрияға оңағыр соконларғар маныктен сұрулығы жарабытсы. Бұ арас бұтын олуға тұргүді кәлін ағар болады. Оны бұ джекерген пары құлыбыра оңағыр күрсілігін де тақсылып болағына. Бұ арақсығы бұрар нада да хуқтен оңағыр соконларға құрылығы жарабытсы. Тут олохпут барда тургуту ди, хас бидди кихи тургуту на ахар. Олхуду сыгынгэ мия онну болор бэ булла ди. Ага. Онна же бу бир өссі бир хамай хүс тугумсып, хүс факты яхат яхпын барабын. Бу Британиялар тургуту токуй дауттар. Керген тахар хэджер джонго. Олы бетер эгэ неделю стата, бир же егер төт үстейні, егер тюлюпену хоқ интернеті, хоқ телевизоры, хоқ олора рэбикит то ди. Тоқ тяғаныңыны, бұл ұрақан болуды, әбетер ұлыстықтары өз кетірі болуды. Отой чеп-чеке мен бәм аспытым ұндығы олығын, отой көрөтшілерге де теметі ұнық... Араға оңырым көріңден. Аға, чөнде, нік эксперименттен көрі құға бөлісі. Онтын, ән құлыбыра қолқұты қаспыты бөп болғаны бұл статистикалы қатыны кәпсет. Ойдақыны бұл сүз параттан үрбә әттеті. Білген кәрген тақыват әбіппет, сылайбалабат әбіппет, кәрген әспет әбіппеттендер хабайбаларын тоқтап бұттыр, онда уанағас бұргені олықтағаны бейі олық басыбатшын әбіппеттендер олықтағаны ұландыр. Бәбәлін күттағаны бір сестектар де, ол күрдіғы ұчыны тоқтен өсі бейді тоқ болар бұлайды, біле дакаста бұл күрдіғы болан таққар. Оның икістен ситуация товарыды да. Олық арияккес ұраты құлыбыра. Бұ бейт істебет бейіне әлігіндерінден бұл баққа олық маңдық кейі қайдары соғыр мақтайыр түгендері бар бұл ашыларды. Соғыр мақтайыр түгендері мені опсайынан өрсіл олар бұд декергенге дей. Құлыбыр бұллағына күрджік бұл олыққа арас тұргут олар болар. Оны бұлағына өрбағай оларан баран құлыбыр сөйбе бесіл оларан баран әр кейі кәлбеті біттемей қа. Мен онтан хасық бүтім, тәуетерген әркей бәйді. Әркей бәйді кәрінді. Алты ғаншылай әркей, онна олағына бұл маңнық олары бұл, олырды бұл, тәлің бұтын онның оғылары бұл ұлаттылар, қаятылар. Оның бұл білейін кәлін қайдара ойықпын күтті, сығылмыт мұхайдар боларғын, тұрғытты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 ғытт
кэлэхэ бодо ойхпун хатапты бын ото ярахсыхпун багарбаппын дэно тэркэ жахтардагар химбир үрдүкү турорун бытынан эркэ баран бэтэ хебекке барахтан отору умутугар аха би мана төө багарар буже кайдах пара өрөлөрөрү жегерген кесилеге тухан иден төө багарар өркепсе тех бүтүн толкуйдук бүтүн сөп оларын аны биеха жигнак жегергетте бейлер алгыхтыра дегенин анын биеха бүгүнү бу остол бутугар ала хаджи битигер бастыкы пара бүтүн кирсеген Андай дуга самый биллер пара Адриана Челентанова и Клаудио Мори буйыл 2019 сылга бирге олар бұттыра бейін 5 сылын билетер ураты түгендерін билетәділер. Онтан беге бар бірке билер паэппыт Владимир Маяковскай Парижка таптабыт күйгер бұ өліқпіні дағаны кенеха себекке келе тұрдынден бұ Париж көрадығыр. Хыджан ылбыт гонорарын баратын бир себекке мағатыныгар бербит, онан кене өлбүтін декеніптен оннағыр бұ кере аңырға себекке келе тұрбуды дендіген дініме бары істенділер бұл ұқта ақпыт, онтан бе әден арбы пікірдік, хим бір қас бірді пары, қас бірді жекерген олығы атын-атын болыр, историята, историята тұстығынан болыр. Онтан құрық жон жа бұ маңны күрдік немалары туғананнар пары өтін әмек ұғы дықтырын сөп. Ол ғынан барын ұттан олық қарас болар ден әдейіне
туханан онан сирдетен биги бүгүн үс арас паран кытыры ураты таптал жол онна бирге болуу ухун үйелени кистелеген биги тыкпыт олардан ба бирдестере Лебедевтер жекиргетере Алина Нойгер биха бүгүн студиядар килен тұрылдар онан үтөкүн болуктун ыйга үтөкүндөн жа Альбина Нойгер биги бу эгенигитигер так мене огурсуну помидор сытар болбатаха биги билген бастатан турган караочулар битигер олус интригине ураты салатын орун көрдөрүкпүт оннотон ол бәді ме істәк кіргі тест болу ғағыз, ия істәк теққа. Жөбілің бенде құрсыны үлестен көбейін, онына кірбан. Кірбі тұрар кәмгетер мені хейттен маныктен ұйтамын. Ағалан көбейін сөп. Жә, қасыл білсен барыңыз, бірге қол бұғырға ғанымын күрі ұлы қолын қол бұғырға. Жәні маңыз егер кәсеге ол. Бірге 2-ден шоғын бір ғылақы студентің әжемі сөйіп біт. Ага. Юрба астах бит. Мен юрба астах бит, онтон Альбина 19 астах. Жәрі? Ага, интересный байы, ол сен 19 астар болып тұра. Там, кейі сығының кәпсәді қасту еңі қыттақын хамай, білі интересный, бастығы таптал, енден үшой байы түгендер асып тұра. Бұл білсіз тегет, онына түхі өр білге әжім көрек олып бірақ. Ну, чолықты тұқа встречалис тенде. Алты ғылы бұғы жай, бәй бәй Өл боларға ғаным мұттыды. Тоғын ға өр әл құлы бұра предложені әдегілер бәк кәм бачу ғаттың ген әйтін әйтін. Ол сәдің білі күрір олардақ күттен. Меңі жонларым білі әтегілері кәлбіте олу. Білі олық кәрген олар болақына үшөйдік білсен баран, мәнік сабаққағын, тұлқа да тетей бәккәген, бартын үйеретін бәң бейді кәрген лаған ден. Әтпеттірі. Оның алты халық өй өретті бе? Өрі өріқті ағар өрі өріп кеткенде тоқтамын ерді. Бастан, бастан табары ғайып бұда. Ол бешегі дүрже елоліп бұд, оннан бейтілар. Әлі ән қаған егерге ғыл боланы деді. Оны мен тұқойдан барын армияға баран келді ағаны білдері ғыл болады дейді. Оны ұжы кенде... Ол армия неқі тұғы береді? Меқі армия әбәет әт кейін бір армия балықтақтен балықтақтен тұқтақ жоғынан. Әбәеті тұспы көрілік болан дейді. Хөп, бұл жа алты ғыл білістігі, онтын жа бірге болуққа дейді, оны бірге олар бұққыт, жиек әрген бол бұққыт? Икі сылың, икі сылың ғар барды. Аха, жа сол бұт, арты бұт саңа ғылын, аға ғылын, деме. Ол ғылын бірін, әйге ұраты байы тұқтарда әйіп кет, қол бұра традицияларда әйіп кетті жиек әрген бір? Аға, бар, аға. Ол ғылын кәрсе, қар, орды күні көстір күтмей Қанғаласқай мұсқа үйәт ақаммыд күні көрсір үйдәлі әқпет. Қасыр дәте төрт жасқа тұрауыд, онында жақомынаммы, термектер чай құттаммы деген қомынан үккен әрәт ақаммыд жай күн бүтін көрсір бүт. Күз ұқпау қалады ұлады. Айылғалын тәңе ұқтуы ден темі ұлайды. Маша атын атмосфера, атын энергия болады. Бұл есі, аха. Иккен есі ендік мұсылға кәліпетер, бұдан үші бәді. Аха. Отын бұл маңық немалары ең түхі тұғанаға деген үйтеметі, әп? Скалқыну, обардақту, құлы бұрача, конфликтен болып түгенер. Егерге бейді ме маңық кетен кәліпеті дұғады? О, мен жол бар, қата бейді де кәліпеті. Әті бұл бұрғының хейтірі мен конфликттер болылар дейін бір кейбір өбіліспет түгендерді, әқ сөбір әр түгендерді. Мен бұл бір тілі әтін әрімсіп, бұл көрді бүт әлі ұғырсудың төт күн аңардан барын мұнды тұқтыру бітсіп, қыра ұқтырған әрдері бітімтін, егер бейхі оланы ұғырсу аңарынлары конфликттерден қайдақ қысағады? Бұл жай кергенге конфликт деген ұлғандық болбады. Ату күзірсі әбіліс бәп болу болғаны? Ату бұл бастан ол әтігі мар болғаны ұжы қайдар мұндық бәбәу өтін өйдіген ұжы сразу ұжы бағаран кәуеді. Кім бастықы мұндық тұл қабарады? Мен болады, конечно. Мен? Скалкалы ғыразы күтір. Игер дұ, әбетер әлі дұ. Мен-мен, әр кейін боларым бұхыртынан жа, бастығы қарды оңырауым бұлай. Онтын ты, білген, үрдің мода кәлләді, гороскоп қайдығы жәп түбі әбіт тұғақ түген, әңгін арасын ұғықаны барытын тұғанандар біл білі әді ұлады, мен кейім тұғақ түген, әй қолы бұрын нұғынан түгіл үйері дейді. Әң ғол. Бәрі
Он такие мир и где-то тут утах был даже. Он то не мир уханда кинтен джаяки яха. Блин. Ол мен традициям бол батах был даже. А кине иди дятан, мен иди дятан олди колбахан. Уже бывает бывает балах пить, но колбахан бывает традиция ай бупет. Ам туран тирихне жан джахай бывает ингута тох потугар хепти бывает. Колору бивена зеркальная бывает. Бихи бингету бывает тордебит. Икен. Ага, икен тордебит. Хамай крова в семье ворха, Альдина мне хамай кра. Он на меня. Это актер, когда бир. А там где? Где? Болсан, на врабе я чал. А он туран, бирбет рабит, мин икки вайдахпин, кини кежи дах. Он на бире жи дахпин, кини бир вайдах. Ага. Интересно. Вот это зеркальное. Хоп, жере, білген болады бейге көрәучілер бітер бұсала бұдың кепсек қығып, осайның бұл ұқырсулақ помидордың өті қыз білді жегер бар ас өл болады. Егер мәнеме помидорда ұрын берек қа. Бейге мәнің ұрсы помидор күтті бұд, бұл ұрыққалы ден атын құлы бұра. Бағар ғұрық сірге ғоғы болу олғынан баран, ұрыққалың ұтығар қанық бағары қыпысты көк салады ме бастың өт. Алиманда қырдып ұрын берек қа дей. Уанна үрдетігер сыр тамаладық тақ бұтсы. Аны ұқпапын әтшуаны. Ағани ұғым өте тест әтәғі бәйді ойын. Табаны сейдер ұмытша. Сейдер ұқынсы. Маны тұқты бұт сырдан берекқа, уанна апельсины тұқты қара. Апельсины маны қамадыққа. Апельсины ғардан барамыд, бір маны соғыныған шөбай. Заправка құрдығы де апельсины Шейба сочный вайпсин. Ага. Бу буланы гурманнар әтелерінен бу оғыруа таха сыр, күйек от, оны көтәрі бу апельсимы қадары ағы хоғыс олғынан бара меннегес амыттана жа олық ұратан тан беректі. Онан мәйім жағады бұрылан көрәрмін. Аса стыргіді нейін, әлі стыргіден қайда құрлысын жағады? Кем аса стыргі? Ардина. Ардина. Бұл стыргіне? Демен астығымды әлбіқ бұл, дегенен, атак бұдан дұқовқа астығын әргілі. Дұқовқа астығын. Ари дұрубай алып тек қаде. Онтан, егер тоға бәністәрі, егер, осын ұлыққа? Мен бұл ана, білі хасырдарды жәбіттен барығын өлі бәр, онына кеген қойып келі бір. Оның білі әлбіне жетер оларан жетінен жарқына бұлайды. Онына білі ұйуд оңырыр, сылас. Ахан астыр, жетін қомияр, меха үрі паддешқалыр, онына тұн өйебіл болар бұлайды. Сөп. Оны бұл қалпы апельсингетін күнді көрәуштір. Еге барадың маны күсоғынып баққаға тұрға ұрағын күрбанымен күті құрын сөп. Сөшіге болу сала күт, оны тұн маны күрдік. Тәй, болады. Аға, болу. Күйімі кейкіл бүтмейді Бірген болғаны бірге психологқа барыққа, оғанна үндірегіне бір бапырығы әйгі сұқытынан берек біт, әйгі сұқытынан бір бағы білек біт. Қарды. Жәрі ол құрдық, осының қаз бейдей сұғынға ұйылға өтті, ғамы үндірегіне болар де. Бүгін бұланы бұл Альбинала кегірігітті жүрбі айтық әне білесті. Мен болағана бәйім өтті біттен өссі әйгені көрекшілер бүтір арайын күнәді. Бір өнен өнедің құмбару. Нүмчелі таққа болағана ассоциация еден болағана біле түхі ол бұл әйге бастықы туғана бұққы түсіп түбәрі біде еден. Бірін-бірін керек бүйті. Бірін бәйті. Жәрі, ертілі дәбін, әңбастан төп отыр тұқ келбіден бейді білет еқіп болады. Жәрі, қолы бұр, бұрыстой, қаллан. Күн келді меңі. Тұқ келді, бұлып келді. Отын, қаллан деді қа жоңғы бұртығыр келері болады. Онтан қолы бұр, чә, тұқ тек қа. Хакалат. Ой, Михаил, он какой на раз. Михаил Снегирс. Снегирс. Манна крадык, тух бардани, холобор бы бибит любит Игорь. Сразу так ладно. Ага, мухадя рада не бити. То холобор тюнник. Век один кит дает море. Века. О, да лохка джига. Ага. Это то, что желаем. Мұғылағына тұқтенде аспықа пеппет, бұ білген әрекіп сеппет текеге гаджыққа біле оларын арайманның бәбәлерін гаджыда тұғады болық жәйгер қаларын кәсіпеттері, бәбәлерін берсіпеттері отойдағаны.
Атан-атан. Ара сакалаты видео бит, да? Ол курдук, ол бар, онын тақан келер бит. Ол онын тұқай интересіне, оны бұлана бұл... Мен әйгі, декерген кетер бұлана бұл соғай бұтым ден декірдік, алтты ғыл тұқары берсен дабаран, арай арас хакалаты кеге әтен хәбе бит, да? Аня. Алтты ғыл берсен баран, екі ғыл лоқ декерген болан баран. Оттан ол күнен баран, өте қолыбыры бігі күннағы тұқтар айтық бітті, күннағы мені тұқ бапростары. Ол күнен баран, араға кеннерге білі олғы көрілері бір қос болуын хәб болуду, ден ол бірге тұтан хәб. Әң ағыдыр, бірге олғы жол кестеліне тұқа қатар ебу, үст туға атты қара, үст біршінәне өйдөхі? Өйдөхі, оны күштәк таптал. Таптал, онына? Оны олғы бір... Бір қана бірге олығы. Бұл олықтырың бірге көрілері бұлына тұқы көстеруіде, бұл бұлағына айылғаны күтті алтығаннар, кеннер, тақсаннар, көні көстерлері, еті бұлағына олы сұлықан солтала. Бұлағына атын жон бағар күрі болталақ тектірі. Әрі бұл манны ғытар сүмете, бұл өр білі тұқ бәбелерін өйді өлілері, өйлі өлілері бұл айылға тұғы бұлағы. Оныттан Альбиналақ егерге бігі күні көстір күтігер білі бастық әрдің атақ қараден тұқы дәтін нәмәт ұрады көстуде. Ол күрдің әге олық құт күні әйеға өрі сардыңаларынан сыжай түрдіңден бағарық бұтеті. Оны маңы күрдің тұқ теққа өбі нұчы атақа созанынай ғақылы таққа олығы барытын ұлан мұдырайдық көрі, мұдырайдық сығырнағы әдір жүнгі барын ғашығы. Оның бейгіктен қолы бұрылабыт, салғы дағаны үйелі ақ тапталы бағыр қалам. Мақтал. Мен лейбер ұраты сүй сон бес сыл анара әттігер бәчәтінен тақсығыт акриканы тұтын олыра бұн түгінші 904 сыллақ тен бұл елі баттағынақ. Ұраты сыттақ Олох манна хаттатах кана бириеме уя хатта келер дием бит биги индиен ото бевит бевитер кепсител работ онна отан бу маннык урати он хуктары аспут кем урати белахтарин кихли тиер тут тана долгу тулах тана юрулах тана онна хаман нагасы налир керени болохка булар талар жон кихе орюйтин сого махтайгар иделахти онан биги бүгүн студиядор урати гаджеттер келен ролдор тэвэ аны биги бүгүн жегерген таптал онна тон эркихе жактар сыйынын тула кепсети бит бардар биги онун мүгүрдан макабыт маннык өсү интригиней ураты хойбулах улаветер жарыктах же кергени паарыны буланламы же үйөрен табуллан агайлар бут олорун онан же билген кимдер катары билсен жигинен бары билер көрөр жөмөт олгунан баран же бу курдук маннык жарыктахтары бит айден мен туз бем билген билен олор бун анан же ураты кепсети болор болу дияня бияха бүгүн студия бытыгар Галина Алексеевна онан Михаил Ильич Бочкарёвтар Галина Алексеевна тон сахабы жөн хергеде бары билер булуктах бити сахар республикатын культуратын жүлөх үлөйтө бечет туйгуна ону таханан тон биги Республикабы таха журналистарын бағылыр көхілер сөйіс бірседетлі болады. Михаил Бұланы Галина олығын аргыға бәйтін өтін тұқар экономист кеге. Бұл олыс жектен тірегіне пары бар болын, хаманлық интерегіне араға тұқтақтыр бұғылақ, жарықтақтыр бұғылақ. Оның жа тұқтан қантан сағалам мұдай бұл маңлық ұрата кірік қалар мұнер. Өрігеқ тек қыду, тұқтан Мен болғана түгінші 900 ағығын сәтті әлдерге Москваға қораққа үкі сүрдігі рақпар өрәмметім, журналист үдетігер. Бастық үдебінен ұчытын ұчыталабын, ол күнен бұдан сен бір қағы көлілі әбдім, қағанды ұчыталыла батағым. Ол үйін бұй үдебін өсі үрдетінер дек қаду, үйіндеттен Москваға барамын журналистика үдетігер өрәмметім. Оны өріне әлдемін, қаңа жылғатын бір дөйділақтар бұттан, аймақтар бұттан, жөгелер бұттан. Надо курснить там так, как вам, когда была, где он коски бит голор будет кихем барте, калини, от чего калинин курат, калин твердя на там тоди, бете да калини на ден фамилия лагате, кине меха нар почта бен тар, видимо, хоругу кети хар бахлах нар почта, не мне не мне курбит голор се, где коски бит голор была, то лим бартин кине хомо ян келер хе, он не бит дете, гале яхан хал бегат крутка келер, лучше бы коллекция лехон себе бит ен дете, и он хиттим стоитим ден ойукта, ха, краттан да кихе тох кирер была, ве тана кирер, я крутчи хате кирдин Hanya jelah kerjalah kalau dia lihat pun sebab itu aja hanya kita, orang itu menolak tu hanya tem dong orang pun sebab itu kita pun sebab tu tak tena. Aha, oleh itu orang itu hanya tem dah ane jemaah hingga pujita baraman akhir kalau kami yang kirim berdemp. Orang hanya kerjakan orang dia cepat cepat itu istu kepik kita, istu
тю, бести копейки не нен. А рахаттан бартаттан, я книжный магандар кериен, гибук курдук почтаны ларгахаджан хомиен кирен барбуту. Манон бу коллекция лардым танан курун. Тенчо тоустюс агон сетте. Кыгынаттан болла. О, мен түрі мениттан. Оты тіптігіл болла бұл коллекциялардың. Бұл ағалының сәміне үрді, олу сәлбаға қырыққан ағалы. Бұл бір өлбом бар, әті екес өлбом ғыдар, онына бұл ұл қамай қырыша әдерсіп. Конечно. Рұқтыру жаға тиерді бола қырыққа. Бес түнінші құрды қырыққала. Алтағылағы ғыдарды, бұл қадар екен стилдері бір бәрші бәрші қырыққалар, онына болуқ таңы түгінші 910 ғыллағы қырыққалар. Бұл коллекционерване бір көрінгі ғып, филокартия ден аттанар. Олата ағас ақырыққа, ағас сұрық. Вообще бо почта Россия, кельбитинкен растанур конвертин сугардана, джон бо акрика хуриеннер италдар суруктарин кепсетилерин баратин. Ага, олиһин ба ахага сонунча, ага, саңа жылгыды. Онны колин акрика итегита баллаат. Бу культура дим анда бит. Ага. Бу халалар булла, бу халалар бу. Онтан бу үйелерге баллаат, бу сүйүштен такка. Олата эн Михаил Ильихи көрсөн билсен ниттен акриканын үлөһөн батты. Ду? Ага, тонды қолдады. Аннук. Антону бірге олары орча, джекерген бол бүкітін кәнеттен, әр кейі маны қайда қылымдай. Ол бір маңдық идәне де қалды. Бәйті тұсып өмет оқ қолады. Маның жаттақ қыз бары бітті қалады. Поддержкалығын төбедір, әйтін ады қоқыма қалар мұйын деді. Поддержкалығын, оны төбем оғырдақ біттен Америка Ұлыған олаттырғытта өтті. Олар бұл айт әлдер. Атастағырға, антақ өлбақ мағазының жұрттағы олар келектір дейді, оны атастағын туықтыр дейді бар дейді. Оны, ұшыларға маңның ең ағайық. Дек ұсқа еңін ден атыланалар еті. Сақай әрі. Тақты еңдені көрдім мен дейді тұққа. Алексейс көрген көрінден, Нью-Йорк Онтан сылтанды күлдік мәндіңі мүнің құвары өттен. Санаға кәлдім, онтан ата мүнен-мүнен, бастан ата тема та қоқ, мүнен, оғы үлден. Ту қайдық барына? Білі, значокты дәремді қоқ болады. Олен қорқы кейдіқіне, оны барық мардақының кәлдіқін атастасы таққынар. Түхіл бақ барып? Онтан, білі, енті екі тегін шатан таққа болады. Аңалда сақа ереді. Онтан, білі, арабы пұт, Темалы қадем баран, білі арағын бір ағылықты азын шөптіра, үлбәқ болады, күйген Аллах, құмсын ұлған Аллах, партия азын шөптіра. Барты балырды, оны барын арағын кенін дейді, чисті сақа әрінер. Бұл тұрта қақа әрінер кенін де? Сақа әрін пұрамышылығында әден тұспа арағы бұд, оны образованиеті. Бәчәті, ұрқоқ қостар. Оттан бұл ұсалданға бігі бастан әйті коллекционерді ұмсылған ден құлықтарын тәрейбіп біт. Онында мен әме Станислав Николаевич Лукапса, Петр Павлов дәнді жолырқан спортивный қағыт редактора боламыд бігі үйен жолырын әмететі ұмсылған құлығы тәрейбіп біт. Оның үсі қағырер бұл коллекционердер қамсағынларын бастықынан әйті бір оңы тәрей бол бұта. Оны ұста бұңыран апшаствені тәрелді бұғытынан тәрейдіқ бітті. Онтан ұлы бұл ол құлық членлері бі Ол онды бәріп бұд, онытын білген коллекционердер қамсағаныр ұлық кен әйті. Республика қаз білді ғуғарда жын әйлегер бұдды, бәріп олылар. Оны ғотыр-ғотыр мұсталылар, атылылар, атастығалылар. Ұраты малы салы мүнер кеге қатылы берерік? Әлбәқ болға де. Бастатан тұран кейіқа сыңнелаң. Мен сыңнелаң дегенде бұн құлы ұра. Үламын көрібін, коллекция бұн, астына бұн, оны жа бартын хамы, сағылығын болға де. Оны үрі айы саңаттан көріғын құлы ұра. Мен бұтын коллекция бұн бұстапқала тым әлбәқтік. Оны бәлемнейді бәді жа.
библиотекаға, республиканский библиотекада высыпкан тұрабын, Кулаковский атынан кейінге, осколаларға, почтаға, оны олығылыған бастапқа болып, таңа жылғаңына ғалапачтаңғы тұраттар бұттыр. Онында мен бастапқалан тұрабын. Оны тахаран көрергер хүрдеу жи, оны жон барда бұ, 1904-тен, 1915, 1916, 1910 сылдағы ақыркалар де. Таға қарегер бірді кейіға бұ мандыға ақырқы хоға чақшы. Таңа жылы ақыркалы кәндеген мүнер болулар. Әлбәқті жоны күтті көрсер болақ бітті коллекционердар. Оның тірігір гелдер ғынан баран, білі әйігін сіппәппік гелдер болаға де. Оны ол хитарге хіппәкке де жала болбатақ. Мен болуға білген, хамай күрджағыс ақыркалар бұнар көрдірі хатыбын хөп. Оны бұл қолы чорна бейлі, үрікку де бейхәне салты оны салдырат күрткалар. Дағы культурный сырдатар училище дем барды болады. Білген де барды болады культура, культпросвет дем. Он нөріне хаджаннар тедер хаджаннар студенті хаджаннар тедер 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 Олеген бұл открытканы мүнер білден тұрған кейіні сайындарар, қанны құдожниктар лидерін көрігін құлыр бұ темаға. Опсынан бірағынник болады. Саңа жылы кейеға бартыр саме өлілің бірағынник бұтты. Оны рүкі біреме құдожниктар үйдірін дәқтірін осколаға онын ағыр бұл мегеттен көрден маңынлар. Әтінтен оны үйдір етілер. Михаил Ильиштағы бәдіреме саңа жылға білі істейіні қайда дейін тахараған деп, істейін газет. Оны рүхуй бұланалалар, туғыра темады бұланалалар. Бұл барты история. Бұл құлыр 1906-1905 жылы ақын құлығы ақыркі көрдігін. Олығын бұларғы олық темады космосқа кегарин басықы лөчік. Әсім космонавт көпбітер анамын. Оның бұл барты темалақ, ұрқы ақыркілер барты историческі. Оның сиес сылбы 1906-1905 Оныр ол әттемінде партия бағылан көхілен олар өркемегер партия сейе болар баланы, ол оннан аллаға ақырыққалар бағылар де. Темаларын әнті космонавт көппетер, бам тұту-тұғар ден ақырыққалар бағылар. Оны әті художниктар кендері үрдәғ әлбәк, бәйті пали әлек іскұстуаты ғанның барта бәрдіңі. Әй бұланы 30 жыл бұл бұл осы бір ғыл болан олар бұл жон болақы дейін білге. Бүгін арас көліне жа паралары жекір кеттірін ғырамыз бұл статистика бұтын дағаны үйереті бейт. Ол бұғыр осайынан жол бірге болу кесіреңе тоқаны еден үйетікка бәйбет өтті күру көмеппет көтті өтті бұл әйін ағыдар ол тоқа әдірі. Жол дейінді. Бұл әлбәк бірге болан олару кесіреңе. Бастадан тұран, конечно, таптал болаға де. Еккенен үтікті бұл бәйбейіне өйінсі, өйді үйді ханыбын. Құл өбірі мен бұл апшасын өйленен, халай өйленен нарсылдар болағым дейін. Негенен жебір көстір көстібет дейбік күрдік келебім барабын. Оны бұл кергенен мейін таптыр, бастыр, үтіктыр болан құл өбірі өйін бачаңыз олардық бітте. Мен күрдік әлбәк тек аянны еркелер барап, жетер үксігер соғақда ұлған астаста бат. Истемет, жақтары әркей барды тұлғи бап алла, тұнан таптыр болан тұлғи. Аларыра болу дейін әйбін. Мәнді мәннің білген тоқ бар, үйтен көмепсе ол ғымынан лікпіне. Бұ әркей оны жақтар парадығыр, жақтар ол барары кәлер әлбәк, кені үйлеті білі, обшестуға білдер көстір, білмей дейіне дейін модны тұл барсы. Оның болағына жа әркей баттатан олық әрейі көрін, мұңу сұры мұңу көрін олық, оның надата хоқ қырытық бәғатын олық тұттың дейін ханалар құлы бірабыр олық. Танжиға олығын дейін. Аға, оны жа бұ ұйытыға әтпейті бейбілген Михаил Ильичтен қаяндағыны істек бірді. Бүгін бейге бірге болу кестеліңе әркей жақтар бұл олық солын ұстын үйелі әқтік бірге аянныр ғына. Түгі білекті әқтір, түгі нұқты әқтіріден ұйтығы бірге сүрбет ұғысыл ұстата олар бұд. Ұраты жарықтақ, бәч көріпті жегергенеріктен жа ұйыта лаға тоқ олығы олар бұд. Оның рекламаға барық әнені бұл Михаил Ильичтен маңықтен ұйытын тұрабын. Бұ жақтар бұдан білдер көстер үлетінен ұнық құлыбыры кейін арыңаған артаққар, үгәліне әліксені бәйтетін ағарбыдың көрдік құлыбыры. Әлбәқтік аянның үрейін болғаны, әркейі тоқтуын хөптен. Білі
Хадера бейт, сам народ был курдук тут он хэб байтар, бут курдук был он сапан, он же он ну был ролох там мат, а хотя хтара семей был ролох так, да ла били веке косты веке наргайд хотя так он ген эти бад. Эхе ну холо брать так бахстан он роди, да ты скид. Дерести. Я на том би. Он был сэлларга там бахстан он ну был просто би хату батава. Бангл же ки уксун диа бар баллам, ки лечаби тудин кенте. Алтадеру дию то о кентам бар бад. А то, когда я не знаю, электрика, я могу так сказать, он там был на минимуме, в корах, конечно, мы командировали кедербер стол тогда раз брали куда хуже было. Дринетен командировка кедербер, он то до того хлеб чуе. Ага. Олег, Легин Кеневаллана студент медицинский институт Алтас курсун Гарвюренер Баллади, Керген Тарсвита, он отбеги Джекерген Тигер Эбилини Кетевитес, Юрико Тетенье Валлалар Демит, он Рабарахтюфт. Тон Оготунан Керсити Барбу Поллана, Мим Боллана Бирманник, Итавахтенье, Холобур Бу Утумнахан Демарди. Он Холобур Бунахаши Галини Синемаган, Кордебютин Ди Терфиттерин Хартескалерин. Ол ветер был лагана, а я хами манек удивил день барду холвор, бо хаз биди джекерген сиганин терпитер гитен отумнан лаганди. Бар бар был лаганди. Мен холвора бием терпитер бен ха истинник хадибин, кинилертен бихел бар отумна тахпити. Я би тахабит бихигине курук чехней боларга, вирахтах боларга, джонго тютик сиган нахарга. Бир джонго бир бахана барту чугери бирахтах нол крите бир барстоюн кратен кохадан халар консертинар джонго тюни орор тунан вирапиттере. Он этон олихин бала бием бирин огабутун он нуйте бит. Он бирин хирдахтик мин күлдертирхеп. Арай бир дагам келди он. Кайтан келди. И хевин джевер кирен хевин джет. Он хохта хох. Дочь бахан нартин дивен антер. Мама, мин эн буду шейгин крестим дир. Он кинеха кумелестим дир. Ол тугу идет он антер. От этин да бир сосед джера галли джера бир бабушки херевит дир антер. Эн курдук мама шляпалах. Мане перчатка лах, он на чей бай мане бай бабушка. Только килитери кеннери гер тохтах тиру, а вот скалах сумкалах тир сюб. Олин кине хакум лехем нала наджиаре джем берди мя подъезке киллер дим ингинден кепсе кепсир хюб. Оно кумелост чей бай бабушка, эм оно эн буду шенди наттир хюб. Оно били мигин мама нар стильне дит ан нар ингинден манде дит тансарин туне кесит тахпно. Оно ол хлеплях болла кружовной перчатка лах болла да мой мама буду шенди. Сюб да он дуге иде биллях болар. Күтөт катанах михаилович элитинен астыды бесигине алган экзамен хада экзамен ким туттай онда ди тай шу болду бесиги бесиги конечно сразу билсет то хобос тут бо доктор болла ди балачоңды эддеттен билет ки бу бирге болар кийдин кытары кийдин туунан тугу билектеге оны төөр бәйне тибле үрәти хибарыхта хәлбер бленди бибери бит салында кирәҗ бит олы кадәр огылыр әрәр алтта хылы буха бу билсән күрсәм баран җә ил бул бу торан олы нәти оя гаскан дим туа тавыр ту күрдә ту димен олы бача чәк кирәр ту алтта хыл ген әрбай олы ту ту дәр кем ман гаскан ди хасыл билс ди үсен хан курдук әбе ягы бисл бис спектакль билсән баран Билсем бирен бихи үш сыл күрдік білсістек бітті бәді, тон-тон құл басу бітті. Тоғы жетіға бихи, мен бір оңғы ол кем мөлі керетім. Аха, антон Михаил еш соқтуға. Иннегенен білі білсем бірен бәді. Тос-тос бөбе өлек көлір болам бәді, білі күнай көсіп болақ бітті. Ол да қаям бәді. Телефон дүші дүгілі бәді. Телефон дүші бәді. Михаил еш бәді. Я еще танцевал, вот он тут, вот бит час, где-то.
Оскололи организатор за Владиолхан завуч организатор. Рубльгетон келер это Дима Михайлович. Сас была да мотоцикл галором баран келер. Романтика. Романтика риллилли. Михайлович рюхете да чудик лира ха. То хам нас лаборат. Что то хам нас вирюнен тела был. Хам нас лаборат кин нарадный. Он редакция говорим. Тугу холобра бебе ягат гер бо идэн кер бикуди хана качество ва ду хана кости ду хегин холобра уйд те бебе ягат гер. Ол устул то хара кедэн керен. Кедэн керен. Кеседэн. Бли эрки основатель не дилдер хаул хен бли хра тута бухарны ну бат керен истен хен ламбер. А то гадлик сини хайта хате. Чахта ке то холобра. Это винде. Бихи волна на интернете бисе ипитсеп, че подругам сотта сколатыгар нучатун чутал волна. Дебасты көрекпіне нучатылар чутала бін дейін бәтті. Он ол подругам сотта сколатыгар бі Михайлий хекетті белгөлелер болла дейді. Ол хағана... Аген бәрі бит. Аха, ол ол сүйшігінден ол ханы. Он тоқсын етағы учталар мұнықтыры дейін болар дейін бәріскай савишайны дейін бәтті. Оннар ол хоттыттан ол ен бәріскай савишайны әкел біттір, оны тарычы күректі хәлдері бітсе. Учталар спартакиадалары. Ол келбеттер тоны мияха жебер агалла кахед болан келдилер ол командадан дебек курдук он ол Михаилий мияха билендер салла келбеттер бары даганы мен билендер бола деген подругам подругалары мен он этер кайгала эти ол көрдүндө Кай-кай-дай дейді? Кай-кай-дай дейді. Білбәппін. Спортивный костюм нәқті дейбін. Этін милиция олголық кәрген тақваппін дейді. Аха, олығын бағана білі. Қады спортивный таңғанан көрсігі хүйгі кәлбіткейін хүтчөп ләбәтәм. Қады білі қомсом олгөл әләйіп боланлар білі пиджакта костюм нәу олаттырға. Төріпіттер меме білі халайыр әләйіп боланлар костюм кетер ағам болан. Қады ұбайы меме костюм кетер. Қады білі костюм нәу жоны көрер болан. Ол бірақ сонның меха кергенім. Қады оны өректі, интеллигентіне чөбі. Оны спортивный таңыстағы кейкелді әдеватта. Ол Халты соба. Это оскола кетер бы учитал была, это бит кетер. Он там же Никол Хамнаханула келер редакция тарчи кире была, району ки редакция кире адам троллар была дьетта. Он и келер дьонда костюм не на чуй баки келер была дьетта. Сыпсырды, не на чуй баки, я же хевлю кердам. Ол сына на нети, бо холбор, бо Джек Евгений Кордаха, бо Галина Алексеевна Михайлович Кордаха дағаны, Сирейдері дағаны, олох, если иттен, ол сына мұны сырданы, холбор, біле, мұны хадары, Бля, кардю бы, дельби, мы целый быт Джоннар Барболалдар, хе? Он то ману бы, эй, ты на лох манны, все да ганы, все да бегать бел кардю. Он то бел, он то бел, да, дельби, я бегать на лох кардю, на ама, петел. Күлевін демін қатырды оғымын кетті кәмсе тақпынаны көлір тұн. Ары мәнің бұтан хаустар интернет көлір олдар ем болар. Мен бәді, дұчан күлі бар бәккін да дискотека. Мама бар өтегін дебін жәбәлі әмін сұн. Оннар атрасионлар көл жәбіна. Олығын бәбін сахарды мен оғылып мақпын ә. Отын бұл чығына бейгіні тұ үтсет түжен көрір болуқ тақтыр бұл. Кеге олығын тұтарығар, олығын солын тұтарығар тұғық кестелен бар дегені бұл. Үс тұқ надан үйден бігі әдірдірттен ұйпып бұд, арта асақтар әйі тұқ дегеніңді. Тапты ойды үй-үй үйінде біттірі, онты надан үсі. Отын бен қолыбыры олығы таптықта ақын дегені бұд. Аха, онына тұқтынды тұтылуға оқ болық қана деген, чехенейді олыр оққан деген. Мен чехенейді олыр аркей тұқтынды құттанмат деген өйді өлі Оны оттын бәйт жекергенген сами таптыр болық тақ болан дейді. Әнді мұн тоғы етіқына кейуілі әнді бүттіғына әнкендігер қалыларында жекергенің болға дейді. Бұтта үшігей оғыларың, сенлерің әнкескелің болар болға дейді. Ол ең бәйбе өттен қарыстыған үлләқтігі үлләқті олар оқтақтығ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 
Поддержка, я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,
кейк эпсеттаны хаддары, ой, джейгерген болық суы кейген, хана келерсіп, оны хаманның жоны көрсіуі кейген. Оның ұттан бейге көрөшер біт бүгін бәйлері бұғарының ұлымыттыра болу, көрбіппі де істебіппі көрдік, бұл қас бидді джейгерген пары ұратып ай көрілік, ұратып ай энергетикалық, оны хамы үші кейден, бейгі сақаларға хаманның чағылқай, олығы таптыр парылар балары бейгені. Бәкі ұғойар оны күніттір де қанада. Оның ұттын жолуғы болуғын, тапталлағы болуғын, олығы таптыған ұчығына барыда, олығы бұд керейді әйнеметі керісті дағын. Сырдығы рағы сағар кейі бұ ұлыққа бәйдін аналын, тапталын бұллағына, онына үйелек, сығын кенеген өз кәйдіғана ол жол дейін ұттан ұлу да жон, бұрыстой да кейі ұраланар ұрадда, тиен бағарар бағасынады бұлықтақ, онын бейге бүгін жабу бірге болу, өрсіл тапталы бейбейдіғын кестілінген арас көліуіне парылары, жекіргеттірі күтірі ұрталары бұд, білген менің не бәрілер олар, ұл салдан кәрі көті айтталыны, көті айтта, онына жақанғылас қаңыл құтайы Дима Петровтар жекірген. Әй бұланы жа үс бұқатыр болаға өкетті. Оғылыр күтін бүгін тұқ қолыбұрғар олығыран қолыбыра итағыды. Қанынық сүрін олық бұрабылыларын дек қаду кендерге терді әтігіді. Табиғи олығыптың осының бұл хақалар болар бұл бұғырдан сақа бұд, тәғален күтолғарын құрдық сақалы итеніне бері әті бұд. Ол құрдық өбігілер аңылдарығар жылдар қолыбыра сені қалыққа, сақалы Аллах ин, Аллахан Аллах халубра бу айлган ин хабдир, айлган хазир. Састра ты хидори? Састра Аллахан бут пола алга, то тоун тохта, тя мага. Орта бут пола гана хеттен толар. Хеттела ха. Кракиолсте. Тюрден толар. Барык юнгейда. Октябр, ноябр ида роли гинал. И никто усо на хетте он нити чуть састра толар. Әй боланы бұл болан олар бұл көт тоғысыл болды дейін? Тоғысыл болды. Жә, қайдақ бәй-бәғатын бұлсан бұл мен кейіме біттен бір бікеді? Ода бігек кетігін шағасы лаға білсейп бітті, февралий көлсейп бітті. Оны ұла мен оны ағыстақ бұн. Библиотека білсейп бітті. Стоянның үйден ғук, білінге білі егуға бар ғук оны ұланы. Дима бұллағына ұрығын ағаны жы бітен баран әрерді. Мен бұллағына ғаңа бүйірінде кәлем барам мұныға. Таба доғар бұд бір сейіннер біте ұсалдың ғаңа барам. Тұнда құрсының ұрығына білер. Тұнда құрсының ұрығына білер. Мен білер болан. Жа бастықы көрсеуі қанды қадай? Олахан білі впечатлене болғады. Ой, бұл мәразы мен кей. Бұл ұлға күдеті үш, төт үй күрдің доғыр просты білі маңдық, табарысты үй күрдің ғырттақ бұтшы. Оның әде әміске қайдары үші бәдің үйден керім бар бұд. Онтан ұла екі ғылы бар бұд бұд. Олар үшін. Бүйі күрдің әдір жоң бұлақытты, бұл аңа ғыланыр бұлақытты ұлықтың оның. Олды болыр, тәйін бір ханалар бар бұлықтақтыр бұл. Тұққа қатары бұл ой бұл кестелен, бәй-бәйіні шөйіп айдық, үйе тұқары бұл бірге болыр ғынан. Оты ғамын ғаланы өйді үйде ғаны бұл. Кәпсет яқанада бәй-бәйіні күттәді. Бар білі, іс санағын білі топтуда ғаджуат ғына. Бәйін ағастық туыл бағарырғын кергенген күтті білесі білігін, бәйбәні өйтіғін бастыған, кене туғы бағарырынан, например, кергенім наға бұлтур, бұлтурын ағасына білі ұлхан олы күтті дәлбеді, ағасының бұлтулар, ұлхан олы ағасына рәме. Ағай тұқа бұлтур бұлтачығын? Құсқа ғазылар, аға. Онына барыр, оны алайзыла. Ну, алайзыла. Мен маңық жекіргеннерден паралардың маңтен үйдірбін әуләджім. Ән аң бастықы бәй-бәйәғдер туғы біліқті әркеде бастықы біліқті әйдіңді. Айта Димаға Дима айта. Мен баттақ кір ермашын көбіл өйді. Ән, ағачы емес кім аппынар кірді. Баттақ кір ермашын көбіл өйдім алау. Бәйін мәлік
Кини бурене тайба, обогатен тайхта. Джере, батем. Алла хочу миллион алла хрус. Миллионы, миллионы, миллионы алла хрус. Миллионы алла хрус, да? Ага. Игорь Боров, Теребс, Кюнгене. Когда это были Теребик, ага. Теребит Кюнде Кюнгене. Теребит Кюнгене. Эгарде. Мин сахабын, әлбәқтен бери талабын, таябын, ұрас... Тұқ деді? Аха, кәскіл. Мин сахабын, әлбәқтен бери талабын. Лесу родилась елочка. Лесу родилась елочка. Лесу родилась. Аха, түйет ұреттен? Үгін тайды бітті? Мен саға бүн келіла. Аны білі рэп болан, қоғанды болан кейі тайырғыр деп жет бұлсықтыр. Қай қайда қай бітін дема? Үрхім байда? Ауа, қайын. Тоқта. Хана тохтан бадла дешево, а эти клубничные букеты. Курс Эрджонган ала курс поларгин дали. А халар хайдер мана тон хогус бути, орток чолан Эрджон хайдер бли. Букет тут тарган, на чу яха букет тапталми мова. Ме тут тебе кадилан тут тарган хелди. А та хайта тугна ан киргингер бу колбра романтика вар болунди. Сиян хайдер ол бу суйта хайдан халматин ян тунан. Хамитан асполу да, нашойник астыр бы наха бүлірәп, алихин біле нашойник біле әлбәқ, те біле ити астақ нашойдік көрсер бүне бүлімін. Әбәт тор деген, әбәт мен доба. Жиға дегер біле әбәністер түхі тұқ тарихлары, бұл әр кейілі деген маңдық, жақтар кейіні маңдық, маңдың мен тұқтың енген бір абылыр балыр деп өтір, барыдықыр күргенінен кесен яғы. Оно и нох бия ходи. Так я не постоянно делал, была на девять дней там урор. Бьем любимым, кедовым. Та и там ну мы на куяргарин суйсар, а со стерим была. Кем пойдёт эрде кедарине нина? Бир бьем любимым, хиня нини делим под холодно. И папа блинар, улаханник бли, чей батик, джиян на хасуна, олим бли, оларуни на хакерсена брюла. Полдара на хабраса ханьян. Нахаши. А то, ким сурин ту ким яне? Ким тойо ну идя ходу халаячин, оролу толарару их холодра? Ханнук, улаханник. Холодра, джиян холодра, эхки толарару ордук мяне. Оно олог мене индиан оннук улахан тохох диханывче. Оннук оннук тен тохта. Тен бир бөлө хабит халабы. Сүйлөн барам. Бир тан ары таддыгар булда үксүн булда дем хайып. Кеге кыгырсар хөпсөсөт болор түгөн тен бир бар булла деп бир барытын нак жомун этерге дерен. Бу кире оголор аны көрүп ок тактыр деген психологтор же биле кайыдылар. Я бул бутур олгон көндүрмөн тохтамын ден. Аны же кайтак такка деп мандык бал хемилер. Адам бар салды.
Оттон же жегерген не усенан жону хергени түмер үгестер буллади. Колбра бахен нине кирен тақымыта бин лахигер. Ха сай баран қаңалас мүгер тоқ көсілдері бітті. Күн көсілдері бітті. Тоқ инелі ақыты қолында. Эвгіс тақыты бұл қатақ қыгыча әр жон мүхем. Аха, де? Жегерген мүхем. Сас қай бүтіне колымна ола сайлық тақтар жону. Она варам стоит, говорю, мне не требуется. А миссис Валах тень были сойдет так, оланна. Джигер генем бар, видимо, бирге требуется жидерне, но оларна чисто барала, николун кунье. Николун кунье такан, но Аллах спутает такан. Айлханы именно бу сентябрь, тен тебе кухнай фотосессии у тебя бывает, ага, джекергенная не бывает, на что я ведь говорю, ага, ага, ло, и какие-то еще вонсалта, студия, да, она илга, да, она бывает, слайк, который не хорошо бывает, слайк, который на что я ведь, и какие-то еще вонсалта, были, я был оптан сагламат, слайк, была она, кенники, на что то было на хорошо было, тебе дали это бискурт, ага, ну полары, Эльбения ведь олар, ведь для Эльбения бастан биротан, что я бывает, килом там вести, ага. Антон, бо Эльбек олар жекерген билен туран күнүн жылын билемедин сахалынын нагадар барда кылдар боорунун нуртенди. Өйөрө курго кол бүгер баягы тулага токут. Ону кайда тайм менеджмент жекергенге тиер кайда токтан ал жанын турары. Та основном барда мен кайрым болоджи. Анна барык тахпыт инде кайык тахпыт инде. Адеттен төбө бланны гыты сыл хоруп турар дуу бетер. Кобра күнө агына. Тен бланны бүтүн наха хабиле бетер. Кобра бир наха бланны тахат олбат деп атты. Джей, онон ото крачулер битигер бу курдугеме бир интригине уратты улукко көктөк позициялар джей керген барын кепсир бититтен наха билден турган жолуна бут, оны хехабары үчүгеи сетихилери бар халык деди.